learn by Polyglot. In English, I like, or you can say that I like it. I like. In Dutch, ik hou van. Ik hou van. In German, ich mag. Ich mag. In Kurdish, as hazdikim. As hazdikim. And in Turkish, ben hoşlanırım. Ben hoşlanırım. I like, ik hou van, ich mag, as hazdikim, ben hoşlanırım. In English, you like. You like. In Dutch, jij houdt van. Jij houdt van. In German, du magst. Du magst. In Kurdish, du hazdaki. Du hazdaki. In Turkish, sen hoşlanırsın. Sen hoşlanırsın. You like. Jij houdt van. Du magst. Du hazdaki. Sen hoşlanırsın. Learn by Polyglot. In English, he likes. He likes. In Dutch, hij houdt van. Hij houdt van. In German, mag. Mag. In Kurdish, hazdike. Hazdike. In Turkish, o hoşlanır. O hoşlanır. He likes. Hij houdt van. Mag. Hazdike. O hoşlanır. Learn by Polyglot. In English, she likes. She likes. In Dutch, zij houdt van. Or you can say that, ze houdt van. In German, sie mag. Sie mag. In Kurdish, hazdike. Hazdike. In Turkish, o hoşlanır. O hoşlanır. She likes. Zij houdt van. Sie mag. Hazdike. O hoşlanır. If you like this channel, please do not forget to subscribe and give to like for this lesson. In English, it likes. It likes. In Dutch, het houdt van. Het houdt van. In German, es mag. Es mag. In Kurdish, hazdike. Hazdike. In Turkish, o hoşlanır. O hoşlanır. It likes. Het houdt van. Es mag. Hazdike. O hoşlanır. Learn by Polyglot. English, we like. We like. In Dutch, wij houden van. Or you can say that, we houden van.
In German, wir mögen. Wir mögen. In Kurdish, am hazdikin. Am hazdikin. In Turkish, biz hoşlanırız. Biz hoşlanırız. We like. Wij houden van. Wir mögen. Am hazdikin. Biz hoşlanırız. Learn by Polyglot. In English, you like. Yes, everyone, you can use like that, you like it. But for short, I just used you like. In Dutch, jullie houden van. In German, ihr mögt. Ihr mögt. In Kurdish, hun hazdikin. Hun hazdikin. In Turkish, siz hoşlanırsınız. Siz hoşlanırsınız. You like. Jullie houden van. Ihr mögt. Hun hazdikin. Siz hoşlanırsınız. Let's look at another page for they. They like. They like. In Dutch, zij houden van or ze houden van. In German, sie mögen. Sie mögen. In Kurdish, أونا حزدكن. أونا حزدكن. In Turkish, onlar hoşlanırlar. Onlar hoşlanırlar. They like. Zij houden van. Sie mögen. Evna hazdikin. Onlar hoşlanırlar. Let's repeat it again. I like. Ik houd van. Ich mag. Az hazdikin. Ben hoşlanırım. You like. Jij houdt van. Du magst. Tu hazdiki. Sen hoşlanırsın. He likes. Hij houdt van. Mag. O hazdike. O hoşlanır. She likes. Zij houdt van. Sie mag. O hazdike. O hoşlanır. It likes. Het houdt van. Es mag. O hazdike. O hoşlanır. We like. Wij houden van. Wir mögen. Am hazdiken. Biz hoşlanırız. You like. Jullie houden van. Ihr mögen. Ihr mögt. Hun hazdiken. Siz hoşlanırsınız. Let's look at the last pronoun. They like. Zij houden van. Sie mögen. Evna hazdikin. Onlar hoşlanırlar. Thank you very much for your watching and see you next class.